ada ungkapan dari beberapa ulama jika arafat al-haq arafat al-batil wa jika arafat al-batil lam ta'rif ta al-haq bila kau mengenal yang hak mesti kau kenal yang batil tapi kalau kau mengenal yang batil tak akan kenal yang hak dan tak bisa membedakan yang batil ungkapan lain jika arafat as-sunnah arafat al-bid'ah bila kau mengenali sunnah dengan benar kau akan tahu mana yang bid'ah Wahai zahrab tabligh bidah lam ta'rifi ta sunnah wa lam bid'ah kalau kau tahu bid'ah kamu tidak akan tahu mana yang sunnah dan bahkan tak tahu mana yang bid'ah analoginya bila seseorang sedang ujian bila dia hafal jawaban yang benar dia tidak akan terpengaruh oleh siapapun walaupun sang juara umum ketika jawabannya berbeda dengan jawabannya sebaliknya orang yang tidak hafal jawaban dia akan mudah terpengaruh oleh jawaban orang lain walaupun orang yang terbodoh di dalam kelas. Oleh itu, kenali apa itu sunnah dan kita tahu bahwa Nabi menyuruh kita berpegang teguh kepada sunnah dan membuang sejauh-jauhnya bid'ah. Tetapi banyak di antara saudara kita yang tidak bisa membedakan antara sunnah dengan bid'ah. Kalau seandainya semua bid'ah kita susah hidup. HP bid'ah, pesawat terbang bid'ah, mikrofon bid'ah, nasi bid'ah dan sebagainya. Ini adalah ungkapan-ungkapan karena memang tidak mengenali yang hak dan tidak mengenali mana sunnah sehingga tidak biasa membedakan antara sunnah dengan bid'ah. Bahkan tidak jarang ada yang mengatakan bahawa di zaman Nabi ada bid'ah. Yang ada di zaman Nabi bukan bid'ah. Yang ada di zaman Nabi adalah kesalahan atau kebenaran yang dilakukan oleh sahabat. Makanya pelajari definisi sunnah Pelajari definisi bid'ah Bid'ah itu adalah Sesuatu yang diadakan setelah Nabi Bukan di zaman Nabi Sehingga kita mengatakan Nabi membolehkan bid'ah bagaimana ijma' Juga tidak menjadi dalil di zaman Nabi Kapan baru boleh terlaku ijma' Dan jadi hujah Setelah zaman Nabi wasallam. Maka bid'ah itu adalah sesuatu yang diyakini tidak ada dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka yang dikatakan bid'ah itu adalah hal-hal yang berkaitan dengan amaliah agama adapun hal-hal yang musyarak antara orang-orang Islam dengan yang bukan Islam dalam masalah kehidupan duniawi baik cara mencari pendapatan atau fasilitas-fasilitas sarana dan prasarana maka nabi katakan antum a'lamu bi umuri dunyaku kamu lebih paham apa yang berkaitan dengan dengan masalah duniamu apakah memakai HP ketika baca Quran merubah ibadah Quran kita tidak berarti dia sarana apakah memakai mikrofon ketika solat berjamaah merubah solat kita, ternyata tidak ternyata sarana, apakah dengan memakai pesawat terbang berubah manasik haji kita, ternyata tidak berarti dia sarana, dan sarana itu oleh para ulama dijadikan menjadi dua sarana yang merupakan gaya yang menjadikan tujuan masuk dalam rangkaian ibadah maka sebagaimana gaya atau ibadah, masuk dalamnya, masalah bid'ah maka wasilah tersebut masuk ke dalam masalah bid'ah. Misalnya, berudu adalah wasilah untuk salat. Tetapi wudu itu sendiri merupakan ibadah, maka tidak boleh mengada-ngada dalam wudu. Makanya membaca doa, baca muka, Allahumma mabayyad wajhi yauma yaqumul hisab, tidak ada diajarkan Nabi, berarti bid'ah. Mikrofon, apakah dia gaya merubah ibadah masuklah ibadah tidak? Maka dia tidak termasuk bid'ah di dalamnya. Termasuk misalnya bikin mihrab di masjid. Sebagian mengatakan dia bid'atul masjid. Lalu saya katakan apakah merubah masjid? Merubah keabdoliatan masjid? Merubah ibadah dan masjid? Ternyata tidak. Maka dia tidak termasuk bid'ah. Di sinilah pentingnya membedakan antara sarana yang merupakan gaya dengan sarana yang semata-mata sarana tidak merupakan gaya yang dijadikan sebagai ibadah khusus. Makanya banyak di antara sarana, misalnya sarana bersilaturahim misalnya di hari raya enam misalnya. Nah hari raya enam itu sendiri merupakan ibadah, berarti dia wasilah yang merupakan gaya, maka tidak boleh mengada-ngada di dalamnya. Tetapi bila seandainya wasilah itu bukan gaya, seperti kita datang ke suatu tempat tanpa menjadikannya sebagai tujuan ibadah khusus, maka kita katakan ini hanya sekedar wasilah. Misalnya ada haflatul takhrij, acara wisuda yang bukan merupakan gaya ibadah dan tidak ditentukan dengan waktu yang khusus pula tetap tanggal sekian selamanya dan ada ini maka ini adalah wasilah sebagaimana kita menuntut ilmu di bangku kuliah ini wasilah tidak merubah ilmu dan dia bukan ibadah mahdhah oleh sebab itu kembali kepada ungkapan tadi kenali sunnah kamu akan kenal bidah tapi kalau kau belajar bid'ah, tak akan kenal sunnah. Kenari kebenaran, kau akan kenal kebatilan. Kalau kau kenal yang batil, susah mengendali kebenaran. Hafal jawaban yang benar, tinggalkan jawaban yang salah. Maka kalau meniru, kalau boleh nyontek, conteklah orang-orang yang jawabannya benar, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabatnya yang telah dijamin masuk surga.